Mising réngam, appíng kolopé kumríksudung, silo noluk kolopé aipakné video ko boma bilíkdungku. Video dém kamun nolukom aipé kablíyé, aipé médíryé. Naboisa doluat Somua gaon dolu sé motari sigila aliyém biyak bisakla ukumém bitbomkang émdak. Odokké ukumém bitpennamdém ngosin ayopé gípílatomang. Émpidago ngo video ajjoko motak. Odokké sé video sém deryomapé ajjoko kalíkpo. Odokké video sém kapé katon, kapop katomílo comment box bo comment ko hatbilangka. Odokké ngok channel sém sék séko subscribe maraji subscribe bideka, like bideka, ajon arum dopé share bideka. Odokké ruyuk dangné bell icon dém all option do dobaila lebilangka, jate anu anu video upload dakdo hapun damya.